Oh, ikut pengajian di kami lebar dua. La ilaha illallah, dalai paham nala di hati dijadikan cermin lelangi hijau bumi. Oh mali alam oleh memandang diri. Oh dipandang batin dan lahir lahir terkosi. Kalau dipandang oleh indah berupa, Oleh kalaulah dikaku bila indah lah ditarasul begitu benar padanya Tuhan. Ay bukan di luar, bukanlah di dalam. Oleh putih aja hitam, Oleh dengarlah denyo itulah dia lagi tolah basalah hanya kalau dipandang orang yang bijak. kalau dipandang oleh orang yang wahai, Allah pandang tak sampai oleh kepada Tuhan. matilah delai sesela mela jalan. Allah jangan begitu Oleh gitu sekarang, Allah di satu dekan tali leka tampil lebar pegang. lagu delai Wujud Allah diada di manulah deko inggo ajo kala tarabang aku balum lah denyo tarang leba itu de jalannya kapaduh lah denyo guru lehan lah de la tanyo karanu lah denyo jalan lah de lai banyak lah simpangnya. delai janji lah kok sampai, delai ajal lah de kok tiba. Delai lidah lah malah kalu letak pandai lah de bakato mengucap lah kulima aku indah lah biasa maafun lah di mana aku lima lenyo Tuhan alai bulau lah kada ate tahamu lenyo jantan jo kalau lah de kabawa tarakasi nyo bulan. oh maana lah di kulima malih putih lah de nyo Allah ada lenyawa lah de jo badan. Jo kalau lakan dipandang oleh orang yang bijak, la hilang lah di mata, lah di hati dan nyo tampak. Parono nyo lumpuh, omang kolak kabajaja, asam parono